kaardirada ise on küll 60 aastat vana, aga 91 aastal siis Priit Pallo projekteeritud rajakuju sai peale kolmanda asfaldi. Suurepärast tööd on teinud meil siin Abetoon OÜ, kes pani selle asfaldi maha ja näha, et mehed panid tõesti hingesi asfaldisse. Meeletult head tööd on tehtud, seda on näha kardisõitjate rõõmsatelt nägudelt. Oleme saanud väga palju kiitust ja väga palju siis tänuavaldusi, et selline töö on ettevõtet. Võistlejad saavad kogeda sellist pidamist ja selliseid tingimusi, mida saab tavaliselt kohata Lõuna-Itaalias. Et me oleme saavutanud ka Eestis treeningvõimalused selle jaoks, et minna siit edasi kohe Euroopasse võistlema. Lisaks sellele, et me siis vahetasime asfaltkatte, on tegelikult sisse toodud Sigfia tingimustele vastavad barjäärid, on rajaservad, rajaservade ohutust tõstetud tänu barjääridele, on tehtud korralik pealemaha sõit, kus sõitjad näevad üksteist pikalt ette ja võistlejate kiirused saavad ühtlustuda, enne kui nad saavad siis rajal raja nagu põhitrajektoriga liikuda. Samuti sai uuenduse parkfermi eelstart ja on silmas peetud just nagu Sigfia üleüldiseid põhimõtteid, mis mõõtmetes asjad peavad olema, mis suurustest nad peavad olema ja kuidas see loogika peab toimuma. Samuti nägime kõvasti vaeva, panime maha rajale sektorite mõõtmise võimekuse. Oleme ehitanud äärekivid, täpselt nii nagu Sigfia seda ette näeb, ning tribüünid oleme lisanud siis live timingu võimaluse selleks aastaks. Ja see ei ole veel kaugeltki kõik, et järgmiste aastate jooksul tuleb kindlasti veel väga palju uuendusi ja täiendusi, mis on kardisportlaste jaoks olulised. Harrastajate kardisari on enne kõik mõeldud sõpradele, kes siis üritavad või otsustavad, et teha kardispordis algust. Võib-olla nad on juba siis käinud, ma loodan, et enamjalt meil kõik on käinud juba teinud tutvust siis rendikeskuste sobikartidest. Ja kes siis tunnevad, et see kardisõit on äge ja võib-olla need hobikardid jäävad natuke juba väheseks, siis on nüüd järgmine aste edasi liituda harrastajate ja sõpradega ja hakata tegema siis kardispordiga algust. Valida endale sobiv masinaklass. Nii lapse kui täiskasvanu puhul või on see siis retroalustaja ja kindlasti võtan meiega ühendust. Meie kogu info paikneb kodulehel on Facebooki leht Uskumatu võidusõit, kus siis saab masinaklassidele ja tehniliste tingimuste kohta saab informatsiooni ja lisateabid. Üldiselt, kui meil hommikul võistluspäevad, kui me alustame, siis me teeme ka koosoleku. Et tihti peale, et siin läbi hooaja, meil hooajal on planeeritud 4 etappi, siis ikkagi liitub alati 1, 2, mõnikord ka 5 täiesti uut sõitjat. Ja et ta ei oleks nagu, peaks nagu otse kohe nagu ujuma minema, siis loomulikult me teeme hommikul ka siukse sõidukoolituse. Eeskätt siis just paneme rõhku turvalisele. Ja kindlasti, et on tegemist väga laheda sõbraliku kollektiiviga, kus siis kõik aitavad kõike. Ja nimelt, et kui sa oled täna uus alustaja, poiss või tüdruk, noor või vana, siis kindlasti, kui sa oled alustanud meiega, tuled meile külla, siis ära karda minna rohkem sõitnud sõitjate juurde ja neil paluda abi.